Esisikolo siza kufundisa abafundi abaphila nokukhubazeka ngendlela ezahlukileyo. Noxa kunjalo, sahlukile kwizikolo eziqhelekileyo kuba sona sinezigaba endaweni yegrades. Imeko yabafundi apha ibekwe esweni kwaye bayakhuthazwa abafundi bazimisele xa besesikolweni. Bafundiswa ukusebenza ngezandla nenkcubeko nobugcisa kwaye baphinde bafundiswe ukusebenza ngamaplanga, woodwork ukutsho. Esisikolo siqhwatyelwe izandla ngabazali. Unfortunately, we can only accommodate a certain amount of learners, but we're taking in learners throughout the year as spaces are available. As a community of parents, we are very privileged to have such a school, a state-of-the-art school in Uitenhage. There are not many special needs schools in the area in our community. Sithetha nje, ziyi-17 izikolo zabafundi abaphila nokukhubazeka kulo mmandla weNelson Mandela, kwaye zingamashumi-44 kwiphondo leMpuma Koloni. Kunyaka ozayo ka-2022, sinenjongo zokuqalisa izikolo ezibini zabantwana abakule domain kuthiwa i-autism. Esinye sazo yiManzabila ePort St Johns, esinye sazo ibe nomvume eKing Williamstown. Ndikuzolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseKariega kwiphondo leMpuma Koloni.